Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakipxanaya, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa aka sábado uyixta qhantatina, aka Radio Tercer Éxodo, niya ist'apxta, jumanakaruwa arumtanipxsma, y khitinakatixa ist'apxäta todavía, jumanakaruwa arumtanipxsma Jesucriston sutiparu. Aski alwakipxanaya, qullan Jesucristox todavía aka semanampis irpsuskistu, aka janchi jakañana, aka uraqxana. Ukatwa Diosan graciap tuqi, jumanak taypiru purintasinktan may kutimpi, may kutimpi jumanakaru parlt'añataki, jumanakar luqtañataki, jumanakar awisañataki, Diosan wiñay jakañ arunakapa. Glorioso evangelio, kun jakusiñas. Ukhamax Dios bendispan, taqi jilanaka, kullakanaka, khitinakatix siempre suyapxta aka programa, jumanakaruwa mayampis mayampisa, Señor Jesucriston sutiparu arumtanipxsma. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa taqpacha khitinakatix ist'apxta Radio Red Wankani, ukax Perú lugarana, Wankani lugarana, khitinakatix siempre sapa sabadonaka jumanakax suyapxta aka programa, jumanakarusa arumt'anipxaraksmaw jilanak kullakanaka, qawqhaninakatix ist'apkta taqi jumanakaru. Jumanakan jilatama hermano Lino, Diosax bendispan sasaw saniwayapxsma, y jan armasipxamti siempre jumanakax ist'asipkakim aka programa. Ukasti Radio Red Wankani uksa tuqi. Ukhamax mayast'astanwa uka Radio FM ukampi, aka Radio Tercer Éxodo ukampi mayast'astanxa, jay ukhamata uka pä radio tuqi Diosan arunakapa parlt'añataki. Taqi aymar laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, jupanakaru. Diosax ukhamax bendispanaya, aka sábado willta qhantatinxa. Ukhamaxa, aka alwatanx siemprepiniw muntanxa, taqi khitinakatix suyapxi aka programa, y isch'ukt'apxaraki, jupanakaruwa arumt'añ munaraktanxa, ¿no? Taqpacha Departamento de La Paz, provincias, aka La Paz departamentona, walja, walja aymar parlt'asiri jilanak kullakanakawa ist'apxi. Jisa, waljaninakaw jischistu, nanakax isch'ukipxtwa sasina. Ukhamarak aka Altupata lugarana, aka Chuquiago Altupata lugaranxa, diferentes zonanakanwa ist'apxaraki. Jupanakarusa arumt'araktanwa. Villa Tunari ukawjanxa ist'apxiwa, Diosan wawanakapax. Ukhamaxa, uka zonarus arumt'araktan Villa Tunari. Ukhamarakiwa San Felipe de Seq'i, uka lugaranakanxa, casi pusi, phisqa familianakaw isch'ukipxaraki. Diosax bendispan saraktan familia Arellana, taqpach familiaru arumt'araktanxa. Ukhamarakiwa jilata Wilson, juparus arumt'araktanwa, familia Quispe, uka lugaranxa ist'apxi, uka zonanxa. Ukhamaraki kullaka Villanueva, Félix Miranda, familia Miranda, jumanakas ist'apxtawa, jumanakarus arumt'anipxaraksnawa, San Felipe de Seque, Altupata lugarana. Ukapachparakiwa zona 16 de Julio, ukawjanx ist'apxaraki, familia Cocarico, kamisakiskatasa, jilata pastor, ukhamaraki kullaka Modesta, kullaka Marta, Nelva, taqi jumanakaru arumtanipxsmaxa. Diosax bendispanay taqpach familia. Jisa, llakinakax janiw faltkiti, pero Diosampixa atipt'iripuniñasaw. Diosan arupax siwa, creyentenakatakix taqikunas askitakiw lurasiski. Ukhamax jan jumanakaxa pächasipxamti, ni mayjt'asipxamsa, jan ukax yusar yuspagarapxam, y sarantaskakiñäni Diosar servisa. Qullan Diosan santo libropanx siwa, atipt'irinakaw mä urux tronon qunt'asipxani. Diosax bendispan. Ukhamaxa, ukhamaw arumt'awaraktanx, Alto Lima lugaranx ist'apxarakiwa. Walja Diosan wawanakapaw uka zonanx isch'ukt'apxaraki, uka lugaranakarus arumt'araktanwa. Dios bendispan. Jisa. Ukapachparakiwa Sencata, Sencata uksa tuqinxa ist'apxarakiwa. Familia Mendoza jupanakawa ist'apxixa. Ukhamaxa familia Tecuna jupanakas ist'apxarakiwa. Dios bendispan jilata Lino. Quizás jumax kalwatan ist'askaraksta, jumas arumt'atarakïtawa. Diosay bendispan ukhamaxa tocayo. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, ukhamarakiwa, siemprepuniwa munaraktanx, janiw armasiñ munktanti, hermanos de Brasil, São Paulo, Brasil. Uka lugaranx walja, walja bolivian jilanak kullakanakaw isch'ukt'apxixa, jupanakarus arumt'araktanwa. Ukhamarakiwa Argentina lugarana, Argentina lugaranxa, diferente lugaranakanwa ist'apxixa. Jisa, capital Buenos Aires, ukhanx walja bolivian hermanonakaw utjixa. Residentes bolivianos, Diosax jumanakaru bendispan jilanak kullakanaka. Ukhamaraki kullaka Agustina, jumas siemprepuniw ist'asktax familiamampi, Dios bendispan, kullaka. Esposomarus ukhamaraki arumt'araktan wawanakamarusa. Los demás, jilanak kullakanak khitinakatix ist'apxta. Jisa, Mendoza uka lugarans ist'apxaraktawa. Jujuy uka lugaranakanxay utjchixa. Bolivian jilanakaxa, jupanakarus arumt'araktanwa Argentina markaru. Ukhamarakiwa, Perú, Perú. Ñas Perú lugaranxa frontera qalltkasinxa taqi uka fronteran ist'apxistuxa. Ukhamaraki Lima markans ist'apxarakistu. Jupanakarus arumt'araktanwa. Sarantasipkakiñäni jilanak kullakanaka. Janiw khitis quedasiñasäkiti, ni pächasiñasäkisa, ni thayarañasäkisa. Jan ukax más bien juk'ampiw katuntasiñasa aka tukuya qhipa tiemponakana, alaxpach Diosaru, arunakaparu. Ukhamax Diosax bendispanaya, ukhamaraki aka alwatanx arumt'araktanxa, jilata Vicente Arruquipa, jupax siemprepuniw ist'ukixa, aka Radio Tercer Éxodo. Kamisak jilata Vicente, Dios bendispan jumaruxa, ukhamax jumas sarantaskakim Diosar servisa, jay ukhamaw arumt'araktanxa juparuxa. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, Diosat mayt'asiwayañäni, oración tuqi, ukat mä q'uchumpi q'ust'awayañän, ukat Diosan arunakap liyt'asiwayapxañänixa. Palt'asisktan pasir programanakata, castellanonxa sata, ukasti futuro hogar del novio celestial y de la novia terrenal. Inas aka programampix tukt'ayarakchiñän uka tema, a ver, Diosaw yati, kunjamay Diosaxa munchi. A ver, ukhamaxa Dios awkit mayt'asiñän, jak'acht'asiñän juparu, oración tuqi. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, aka Radio Tercer Éxodo ukan jikxataskisina. Ukhamaraki, Señor, jumaxa walja wawanakamaru permita aka radio tuqi ist'apxañapa juman arunakama. Ukhamaraki Radio Tercer Éxodo uksa tuqis. Señor, taqpach uka wawanakamaru jumax bendist'am, chuymanakaparus qillqantam, kawkir arunakamatix arsutaki aka lugaratxa, porque arunakamax wiñay jakañapuniwa. Uka wiñay jakañ arunakasti taqi wawanakamatakiw. Wawanakamaw kusisi, ajllitanakaw kusisi, arunakam ist'asinxa. Gracias, Señor Jesucristo. Yuspagarsnawa. Nayarux permitista todavía qullan arunakama arsuña, liyt'aña aka radio tuqi. Qawqhaninakay ist'apxchi. Dios jumaw uñt'tax, yattax. Inas mayninakax llawintxapxarakchi aka radio. Jumax ukx yatiraktaw. Pero mayninakasti kusisiñampiw ijch'ukt'apxi. Ukhamaraki masinakaparus awist'apxi, vecinonakarusa, amigonakarusa, familiarus awist'apxi, ist'apxañapataki. Jumax Señor bendicim uka wawanakamaru. Gracias, Señor Jesucristo. Sintiw jumar yuspagarsma todavía. Jakañ vida churista, salud todavía churaskista, ukatwa purt'asinktha aka radioru, qullan arunakama arst'añataki, taqi ist'irinakaru. Ukham sasa mayt'asma aka alwatanxa, yanapt'itaya, jumay uñacht'ayita textonaksa, kawkir mensajtix jumax profetam tuq arsunkta, uka mensajinakwa, Señor, aka radio tuqix palt'ataski. Ukhamasti, Padre Santo, ukham sasawa mayt'asinsma Señor Jesucriston sutipar ukhamäpan, ukhamäpan, Señor. Dios bendispan ukhamaxa, munat amigonaka, jilatanaka, kullakanaka. Jichhaxa, mä q'uchumpi muntan Diosar jak'acht'asiña, Diosar q'ucht'awayaña. Ukhamax jilata técnico uskt'amaya mä alabanza, mä q'uchu. Uka q'uchumpiw Diosaru yuspagart'awayañän aka radiotpach. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Kunja sumaskwa q'uchuxa, janitix Cristospa, khitirak qhispiytaspa. Janitix Cristospa, khitirak qullt'asitaspa. Jisa. Solamente Señor Jesucristokiwa jaqin juchapa jariqiri. Señor Jesucristokiwa wiñay jakaña churiri. Señor Jesucristokiwa taqi usunaksa qullxat'iri. Jupawa taqi munañanins munañanipax. Jupawa reyinakans reyipa, jilirinakansa jiliripa. Ukhamax Señor Jesucristox yupaychatapxan, jach'añchatapxan, alawatapxan taqi lugarani. Uka Señor Jesucristo chiqpachansa, jumarusa thaqastam. Uka Jesucristowa jumarusa ajllistam aka qullan arunakapa ist'añamataki aka tukuy tiempuna. Porque Diosan arupax siwa que jiwasanakaxa ajllitätätanwa. Janiras aka mundox qalltkix ukkhatpach. Kunja kusiñas ukax. Ukhamax munata jilata, kullaka, khitinakatix ist'asipkta aka Radio Tercer Éxodo, ukhamaraki Radio Red Wankani, jumanakax uskt'apxam atención, Diosan arunakapa parlt'asiwayañäni, liyt'asiwayañäni, aka sábado willkta qhantatinxa. Ukhamaxa Apocalipsis librox jikxatt'asiwayañäni, ukatsti mä qawqha versículonaka liyt'asiwayañäni. Pasirix programanakanx, pasir programanakanx liyt'astan walja versículonaka. Seguramente jumanakax markt'asipxpachätaw Biblianakamana, ukhamaraki inas cuadernonakarus anutt'asipxsta uka textonaka, mayampis mayampisa liyt'asiskañamataki. Ukhamaxa aka alwatanxa liyt'aniwayawa mä paya o kimsa textonaka. Apocalipsis capítulo 21, ukaw jitata. Ukhamaxa versículos 9 ukhat qallt'awayañäni, castellan arunxa akham sasaw si. Y vino a mí uno de los siete ángeles que tenían las siete copas llenas de las siete postreras plagas. Y habló conmigo, diciendo: "Ven, yo te mostraré la esposa, mujer del Cordero". Y llevóme en espíritu a un grande y alto monte, y me mostró la grande ciudad santa de Dios, Jerusalén, que descendía del cielo de Dios, teniendo la claridad de Dios, y su luz era semejante a una piedra preciosísima, como piedra de jaspe, resplandeciente como cristal. Gloria a Dios. Jumanakaw siguiente versículonak liyt'apxäta, nayasti mä juk'ita t'iskt'awayawa, versículos 18 ukkharu. Ukawjanxa sarakiw akhama: El material de su muro era de jaspe, mas la ciudad era de oro puro, semejante al vidrio limpio. En los fundamentos del muro de la ciudad estaban adornados de toda piedra preciosa. El primer fundamento era jaspe, el segundo zafiro, el tercero calcedonia y el cuarto esmeralda. Ukkhakam liyt'añäni, siguientes versículos jumanakaw liyt'apxät utanakaman. Kunalaykutix aka radion tiempox wali qurïchixaya. Urax ratukiw jalixa, entonces ukkhakamaw liyt'añäni, ukampins invit'apxsmawa jumanakaxa jakäwinakaman uñakipt'apxam, mayampis mayampisa taqpach capítulo 21 de Apocalipsis. Ukan qillqt'ataskiwa uka suma qullan markat, kawkïr markatix Cristompi, iglesiapampi markapäkani. Ukatwa jumanakarux pasirin programanakatpach parlt'anipxsnax el futuro hogar del novio celestial y de la novia terrenal. Wax jutir utasa, jutir markasa. Aka uraqix janipï jiwasan wiñay markasäkatayntix. Aka uraqin utas utjkistux ukax janipï jiwasan wiñay utasäkataynatix. Ukax temporalakïtaynaw, Ukax mä qawqha tiempotakikïtaynaw. Ukax ninampi nakhantayataw tukusxarakini. Kunjamatix pasirix liyt'astana Pedro librona, Tesalonicenses librona, ukhamaraki Malaquías capítulos 4 verso 1. Uka qillqatanakanx kunjamas aqkir nina hornor uñtat kutantaski, ukampiw q'al wallaqsuyatani aka uraqpach. Kunakasta jach'a utaskpas, jisk'a utaskpas, jach'a markaskpas, jisk'a markaskpas, q'ala nakhantayataniw. Ukhamatha uraqix machaqäxañapataki, jay ukhamat uka machaq Jerusalén ukaxa, uka machaq uraqxaru saraqtanxañapataki, jay ukäxanipï. Jay ukäxaniwa jiwasana wiñay markasax. Ukäxaniw jiwasana wiñay utasax. Wali kusiskayawa. Por ejemplo, versículos 18 liyt'awaytanu. Ukanx siwa: Mas la ciudad era de oro puro, semejante al vidrio limpio. Nusparkañaxaya. O uka markax, uka utas quri puripuniniw siwa, quri puro. Kamstas jumax, jila kullaka? Oro puro. Quripuni. Uka quri luririnakax o quri umatatayirinakax a vecesax mezclapxiw, jitantapxiw. Ve, pero ichax akaxa quri puruwa, janipuniw kunam mezclatäkanis. Uka markax, mas la ciudad era de oro puro sipï. Niyas vidrior uñtat lliphixkiri, semejante al vidrio limpio. Mayawjanakanxa apóstol Pablox, creo que Corintios libronkiwa sasaw sawayi. Diosax wakichaskiw wawanakapatakix. Kunatix jaqin nayrapax jan uñjki, kunatix jaqin jinchupas jan ist'ki, o ukawa wakichaski siw wawanakapatakix. Quri purusti. Kawkir markarak aka uraqinst quri purüpacha? Janiwa. Jis utjaspawa, ist'tanwa que aka uraqxanx wali qamirinakaxay utjarakchixa. Ukat jupanakan punku uka llawkataña. Kamstans ukax jalador stancha, ukanakas qurirakiw sipï, jupanakanxa. Bueno, ukax janiw kunäkisa, pero Diosax esposapatak, iglesiapatakixa lurt'awayataynaw como arquitecto, como verdadero ingeniero, wali especial materialat, ukasti quri puro. Suma q'uma lliphixkir vidrior uñtata. Kunja kusiskañas. Janiw arux utjkiti kunjam aka markatx qhanañchañas ukakama. Solamente kuntix qillqatäki, ukwa aka alwatanx jumanakatak liyt'antha, aka pachpa arunakarakiwa yusan aka tiempo khitanita profetapas arsuwaraki. Ukhamax munat amigonaka, jilatanaka, kullakanaka, maski kunakast iglesiankams, kunakast denominacionankams, Sitix jumax yusan wilapampi jariqatästaxa, Señor Jesucriston wilapampi q'umachatästaxa, machaqat yuritästaxa, janiras aka mundox qalltkän ukkhatpach ajllitapunïstaxa, jumatakirakiw aka suma quri k'ajkiri markax, quri k'ajkiri utax. Gloria a Dios. Ukkha sumasti. Ukapi alaxpacha noviox aka uraqinkir noviapataki wakichiri sarawayataynax. Según San Juan capítulo 14, ukanx sarakisa, versículos 1, versículos 2 ukanx. Nayax sarasktwa. Jumanakataki wakicht'anï, mä arunx Diosax sañ munänwa, nayax jumanakataki mä suma marka, mä suma palacio, mä suma uta wakicht'anï, utacht'anï. Ukat nayaxa kutt'anïwa. Ukat jumanakarux apasxapxäma. Kawkhanktix nayaxa ukkhankapxañamataki, gloria a Dios. Kunja kusisiñas uka Diosana musq'a arunakapax. Jesucristow alaxpacha noviox, casarasir wayna uñtata. Y uraqxankiri noviasti Jesucriston iglesiaparakiwa. Uka iglesiasti khitinakatix Jesucriston wilapampi jariqatäpki, khitinakatix machaqat yuritäpki, maski chachaphas, warmiphas, waynaphas, tawaquphasa, jupanakatwa formt'asi Diosan iglesiapax. Uka Diosan iglesiapaw sataxa aka uraqinkiri Jesucriston noviapa. Kunja ukax kusiskañasa. Jisa. Diosax aka uraqiru irnuqistu. Aka uraqixa jucharar uraqiw. De todas maneras, jiwasaxa yant'atañasätaynaw. Aka uraqinx ch'aphi patanjam jaktanxa, taqi tuqin. Trabajuns, utans, kawkha chiqans, creyentenakax. Urasax también usuñanakan Diosax permitistu. Llakinakan, problemanakas utjarakiwa. Porque aka uraqix jachañ uraqiwa. Ukatwa apóstol Pablon lakap tuq qullana jayux arsuniraki, khaya Timoteo libruna. Sitix aka uraqinx sufriñänixa, mä uruw kusisxañänix, kawkhans kusisiñäni, aka quri markana, aka quri utana, quri palaciona kusisiñänix. Janiw aka janchin, porque aka janchix laq'aw ukat ukax laq'aruw kutt'xani. Aka janchi manqhanxa yaqha janchiw formasiski. Ukax urut urut waynatataski, tawaqtataski creyentenakanxa. Ukham siw Diosan promesanakapax aka sagradas qillqatanakan. Uka arunakaxa Diosar iyawsirinakatakiw, creyentenakataki. Mayninakax janiw creekaniti. Mayninakax ukxa jupanakatakix janis kunäkasp ukhamaw. Waljaninakaw larusipxaraki. Kamacharaksna ukhamäñapäpachaw. Pero creyentenakawa taqi chuymasampi iyawstan Diosan arunakaparux. Ukatwa satätanx creyentes, Diosar iyawsirinaka, arunakaparu, promesanakaparu iyawsirinaka. Ukhamax munat jila, munat kullaka, Jiwasatakix utjiwa mä wiñay uta, wiñay marka. Ukaw sataxa futuro hogar del novio celestial y de la novia terrenal. Cristompi, noviapampi, iglesiapampixa, ya está potencialmente casadoxapxaspas ukhamaw. Ukat jichhax mä jach'a fiesta utjani, cena, ch'amanq'awi, cena de las bodas del Cordero. Jisa. Jichhax Diosaxa uka noviap, uka iglesiap wilapampi alasita, wilapampi taqi juchanakat jariqata, q'umachata, qullan ajayumpi bautizata, uka creyentenak, uka iglesia, uka novia aptasiriw jutxanix arrebatamientonxa. Ukham sasaw qillqata Diosan arunakap taypinxa. Khaya Tesalonicenses librona. Jisa. Qillqt'ataw ukalna. Diosax jutaniwa noviap recogisiri. Janiw khitirus apkanit, noviaruw apasxani. Uka noviaw Diosan iglesiapax, uka iglesiaw Jesucriston esposapax. Sarakisa Apocalipsis 19. A ver, liyt'awayañäni. Capítulos 19, versículos 7, ukat nayraqataru. Ukanx siwa: Gocémonos y alegrémonos, démosle gloria, porque son venidas las bodas del Cordero. Y su esposa se ha aparejado. Kunja kusiskañas aka qullan arunakax. Kunja musq'as aka qullan arunakax. Kunja jakañas. Kunja jakkiriska arunakax. Aka arunakapï creyentenakarux, Diosan ajllita wawanakaparux, walipuni kusisiyistux, walipuni k'uchisiyistux. Aka qullan arunakapï jiwasanakatakix jakkirix, almanakasan manq'apa, t'ant'apa. Aka arunakapï ukax Diosan lakapat mistir arunakax. Ukatxay Evangelio de Mateo capítulo 4 ukan Diosax chix: Janiw jaqix t'ant'ampiki jakkaspati. Jan ukax jaqix jakarakiniwa Diosan lakapat mistki uka arunakampi. Gloria a Dios. Aka arunakapï Diosan lakapat mistir arunakax. Munata jila, munata kullaka. Jumatixa chiqpachapini Dios tuqit ajllitasta. Jumatix chiqpachapini Señor Jesucriston wilapampi jariqatasta taqi juchanakamat. Jumaxa Jesucriston propiedadapäxtaw. Jesucriston wilapampi alasita novia, alasita iglesia, Diosan wilapampi. Janiw jiwasanakax cuestktanti ni dólar qullqi, ni boliviano qullqi, ni Perú soles satachi uka qullqi, janiwa. Jiwasax cuestanwa Señor Jesucriston wilapa. Señor Jesucriston wilapax wali valoranipuniw. Dolarat sipans, eurot sipans, kuna yaqha qullqinakat sipans. Ukax janiw kunakis. Jesucriston wilapaw wali valorani. Uka Jesucriston wilapawa juchanaka q'umachirix. Uka Señor Jesucristowa Calvario cruzan wila wartasiwayi. Uka wilampiwa alasistu jiwasanakarux. Ukawa jach'a kusiskayax ukatwa qullan Jesucristorux walipin yuspagartana. Ukatwa wakt'istu sirviña. Ukatwa wakt'istu sutip altur aptaña. Ukatwa wakt'istu suyaña. Maski kunas kawkis pasphan, tentacionas jutphan, yant'anakas jutphan, usunakas jutphan, problemanakas jutphan. Yusan wawanakapaxa taqi Diosan promesanakapampi ch'amapampi atipt'iripiniñaniw. Yusan wawanakapa chiqpachapini. Jisa. Pero mayninakasti janirakiw puydkanit atipt'aña. Mayninakax ukhakamakïniw. Ukatwa walja walja creyentenak yasta aka tiemponakanx thayarxapxi, llaphirxapxi, yasta total. Waljaniw yati Diosatx. Pero sin embargo jupanakax sarkas sarkasaw yasta qarirawayxi. Kunja llakiskañas. Janit jumakta, jila, kullak, janit jumakta. Diosan arupax siw todavía. A ver, Apocalipsis 21. Liyt'askakiñäni mä partecitam. Apocalipsis 21, versículo 7, ukanx siwa: El que venciere poseerá todas las cosas, y yo seré su Dios, y él será mi hijo. Gloria a Dios. Diosax ukham uñt'asistux, maysatx wawapatraki, maysatx noviap esposapatraki, maysatxa ovejapat uñt'asistux. ¿Ve? Kunayman maneran Diosax uñt'asistux. Ukat akanx sixa, khititix atipt'kani ukaw taqi kunanak katuqanix Diosatxa. Poseerá todas las cosas. ¿Ve? Ukat Diosax siw nayaxa jupanakan Diosapäyawa. Y jupasti nayana wawaxrakiniwa. Gloria a Dios. Munata jila, munata kullaka. Kunat sumax qarjasta Diosar arkaña. Kunat sumax phasilak armt'asta Diosata. Diosax jumalaykuwa aka uraqir juti wilap wartasiri. P'arxtamay aka tukuy tiempona. Aka edad de Laodicea, aka tukuy tiempo iglesianxa waranqanakaw thayarxapxi, llaphirawayxapxi. Porque Diosax arupanx siwa, ni junt'uktas ni thayaktas, llaphitaw. Jan uka estadur puriñanit. Jesucriston noviapax, Jesucriston wilapampi alata creyentenakax pharaxkirikiñasaw. Wali k'uchi, kusisita, jiwasax suyañasaw, sirviñasaw, alaxpach Dios awkiru. Siemprepuni jiwasax tantacht'asiñas. Diosan utaparux puriñasapiniw. Porque qillqatanakax siwa, janiw dejapxatat tantachasiñ. Jisa. Munata jila, munata kullaka. Jichhürux hasta pastoranakat qalltasa, jach'a teólogo yachanakat qalltasa, completamentewa llaphirxa. Llaphi. Diosax siwa, llaphitam layku lakaxat waq'aqnukuma siwa. Libro de Apocalipsis capítulo 14. Laodicea iglesiaru. Munata jila, munata kullaka, jumax p'arxtam aka arunakampi. Aka arunakax yusan arupaw, jakañ aruwa. Ukatwa jumanakarux aka program tuqix satäpxta, markax mistunxam siw Diosax. Kawkhantsi, Apocalipsis 18 versículo 4. Mistunxam kawkhar sisa, aruparu. Jesucristo arux. Jichhürux walja iglesianakan jan Diosan arunakapax utjxiti. Juk'a iglesianakankiw Diosan arupax parlasi. Yaqhip iglesianakan wali jisk'itakiw. Mä 10 minuto, mä 15 minuto nada más. Ukatwa jaqin almapax q'ala jiwañchkiri. Completamente taxi sañän ukham, ¿no? Jiwañchkiri. T'ukha. Es que janiw manq'askiti Diosan arupa. Profeta Amós, jan ukaxa Zacarías, jisa, Zacarías, perdón, profeta Zacarías jupax arsuniwayataynaw. Tukuy tiemponxa mach'aw purinini. Ukasti janiw janchi t'ant'at ni janchi umatsa. Jan ukax Diosan arunakapata. Jisa. Qawqhas estudiaskiw. Qawqhas q'al teologiamp phuqhantataskiw. Pero janiw puedxapxit avanzañ, ukhakamakiw. Es que Diosan arupaxa mä misterio Santa Bibliax. Janiw may liyt'asax fácil ukanakax entiendeñjamäkit, amuyañjamäkit. Jay ukatakipï Diosax prometitaynax. Según Malaquías capítulo 4, versículo 5, versículo 6, ukanakanxa. Nayaw khithani mä Elías. Janira uka jach'a gran tribulación, jachañ urux purinkan uka nayraw khithanixa, Elías, profeta Elías. Ukawa awkinakan chuymapat chuymaniru kutjtayxapxätam. Gloria a Dios. Ukhamaxa, munata jilanaka, kullakanaka, urawa tiempowa, Diosan markapa, novia del Señor Jesucristo. Porque noviaxa taqi Jesucriston wilapampi jariqat creyentenakatwa formasi. Janiw noviax solamente Bolivia uraqinkakiti. Jesucriston noviapax uraqpachankiwa. Jach'a markana, jisk'a markana. Kunayman kasta laxrat parlasiri. Jisa. Jesucristo noviapax ukatwa formasi iglesiapax, esposapax. Uka esposaw wakichasiski. Uka Criston iglesiapaw preparasiski, porque Diosax uka iglesia aptasiri jutxani. Ukaw satax arrebatamiento. Mayninakax saraktan rapto, aunque uka arux janiw Biblian utjkiti, Biblianx arrebatamiento parlix, mä akatjamat aptasxaña, chhaqtayxaña. Ve? Mä lunthatjam siw Diosax. Payïri jutawipanx Diosax janiw uraqxar takt'kaniti. Janiwa, jupax ayriruw jutani. Kunjamatix Tesalonicenses libronx qillqatäki ukhama. Tesalonicenses capítulo 4, uka Primera Tesalonicenses, versículo 16, 17 ukanakan. Jiwasax makhatxañasawa. Ayriru Diosaw aptxistani. Diosan ch'amapa, ajayupa. Gloria a Dios. Ukat Diosax purixistani. Wiñay utasaru ukatxay parlt'asisktan futuro hogar del novio celestial, de la novia terrenal. Yast utax tukt'ayatäxchixay. Uka quri utax, uka quri palaciox, uka quri markax kunjamati liyt'awaytan Apocalipsis libronxa. Mas la ciudad era de oro puro saraksa, semejante al vidrio limpio. Oh, gloria a Dios. Fundamentopas, cimientopas 12 kasta qalanakat. Gloria a Dios. Wali nusparkayaw y kusiskayarakiw. Creyentenakataki, Jesucriston noviapataki, iglesiapataki uka markax lurt'ata. Khitis lurt'i? Khitirakipach arquitecto, ingeniero, constructor ukasti. Pachpa Jesucristoya. Jesucristowa arquitectons arquitectopax. Jesucristowa ingenieronakans ingenieropax. Jesucristowa chiqpacha utachirix. Gloria a Dios. Jisa, kunjamatix Salmos libronx sixa: Si Jehová no edificare la ciudad, en vano trabajan los que lo edifican. Kunja kusiskayas. Jisa. Wali suma arquitectonakaw utji aka uraqxanxa. Wali suma ingeniero, respetan jupanakaru. Pero jupanakan uta lurt'atanakapaxa tukusxakiniw. Ninampi nakhantayatäxaniw. Markanakas q'alaw allitattawayxan. Mä ispilwa wilax umatatixa ukar uñtataw umatatani. Aka uraqix, porque aka uraqix machaqaru tukuyatäxañapaw. Ninampi q'al purificatañapaw, k'uchut k'uchu. Umanakas, qutanakas, lamar qutanakas q'ala wañsuyatäniw. Porque Bibliax siw: el mar ya no es. Janiw existxaniti. Jichhür kawki mundonti, jichhür uraqanti jakasktan, jisk'aki uraqix umaw jilpach katunti. Pero uka machaq uraqinxa janiw utjxanit umaxa. Janiw intis nisitxañanit. Jesucristokiw qhanxani, ukham siw qillqatanakapanxa. Ukha suma utasti, ukha suma markasti. Munata jila, munat kullaka. Ukaw jiwasan wiñay utasax. Ukanaw qamasxañäni Señor Jesucristompi taqi machaqat yurita creyentenakax. Gloria a Dios. Kunja kusiñas. Kunja nusparkañas. Ukampis uka markarux janiw juchan jaqix mantkanit siwa. Uka idolonakar yupaychirinakax janiw mantkanit. Taqi k'arinakax janiw mantkanit. Uka hechiceros jupanakas janiw mantkanit, uka soberbio jaqinakas janiw mantkanit. Uka markarux mantaniw taqi wasitat yurit, machaqat yurita. Uka markarux qamasipxaniwa machaqat yurita, Diosana wawanakapa, noviapa, esposapa, iglesiapa. Kunjamatas jumax jila kullaka. Arxtam. Tiemponakaw tukusiski juk'at juk'at. Kunat sumax qarjasta. Kunat sumax jayrasta. Jumax uñatatasim. Jan ikimti sartam. Akaxay Diosa jutaski. Iglesiap recogesiri, noviap, esposap recogesiri. Khitinakatix qullan Jesucriston wilapampi jariqatäpki juchanakapata. Jupanakatakiw Diosax yasta wakist'anxatayn mä suma palacio, mä suma marka, ukasti quri puru. Ukat walït'awaytanx Apocalipsis 21, Versículos 10 ukanx sarakisa. Y llevóme en el Espíritu a un grande y alto monte, y me mostró la gran ciudad santa de Jerusalén, que descendía del cielo de Dios. Juan apóstol, isla Patmos lugaran, jupax katuqi aka revelación. Jupax siw mä qullu pataru irpsut. Uka paqallqu angelat mayniri. Ukat uñacht'ayitu. Uka qullana Jerusalén. Akanxa siwa la ciudad santa. Kamstas munat jila, munat kulla. Ni cualquier markäkiti. La ciudad santa. Qullana marka. Jisa. Qullana marka. Khitis wakichpach uka qullana marka? Dios, jupaw arquitecto, mayampis sani, jupaw ingeniero, jupaw utacht'i. Uka ciudad santa. Ukawa Jesucristompi, noviapampix ukanwa qamasxañäni. Wiñay, wiñay. Janiw ukanx utjxaniti. Jachañas ni usuñas, uk siwa Apocalipsis 21, versículos 4. Limpiará Dios toda lágrima de los ojos de ellos. La muerte no será más. No habrá más llanto, ni clamor, ni dolor, porque las primeras cosas son pasadas. Janiw uka markanx utjxanit jachañas. Janiw utjxanit ukanx chuyman kiptañas, janq'u ñik'uthanïxañas. Janiw ukanx utjxaniti jiwañas. Janiw ukanx uka markan utjkaniti, ni cementerio, ni hospital, nada, janiw utjkaniti. Pachpa Diosaw jachanaks nayranakasatx phiskurxistani, wiñay jan jachxañasataki. Kunja ukax kusiskayas. Munata jila, munata kullaka. Arrepentisim, arrepentisim. Makhatma Diosaru, janir tardïkipana. Sitix qarjatästax, saythapma. Sitix ch'am laq'xtawaystax, ukatakiw aka arunakax, Diosan arunakapax palt'aniwayapxsma. Amuythapisma. Arxtam, hermano. Arrepentisma. Kunjamarus Diosax katjistaspa. Aka suma marka pirtsnati. Janiw, akax wakichataw Jesucriston noviapataki. Jesucristona wilapampi jariqat iglesiataki. Jesucriston iglesiapax mayakiw aka uraqpachana. Jisa. Ukhamasti munat jila, munat kullaka. Ukhamaw palt'aniwayapxsma, ukhamaw uñakipt'awaytan Diosan qillqatanakapa. Diosax bendisphanaya. Sitix todavía Diosax permitiskistani, kutir programanakanxa todavía palt'asinkakipaw nayax aka arunak, jumanakar awisasinipkakimaw, yatiyasinipkakimaw, munayät tukt'ayxaña, pero parece que janiwa utjaskiw bastante material, ukhamax jutir programanxa palt'atakisipkätaw, ukhamax jumax suyaskaki, nayatakis uraraki. Khitinakatixa aka La Paz, Altopat lugaran, diferente zonanakan ist'apxta, mayninakax sapxtaw, kawkhankapxarakta jumanakasta. Kawkha lugarankis jumanakan tantachawix, iglesiax Tabernáculo del Señor. Nanakax jikxatastanwa, zona Villa Huayna Potosí, Regimiento 5 ukat Aynash tuqiru. Mä jach'a colegio utji, Colegio Noruega satawa. Uka ladunx mä jach'a cancha utjaraki, cancha Luis Espinal. Jay ukxaru uñxatt'atätanwa, ukxaru uñxatt'atätanwa, Tabernáculo del Señor Jesucristo. Jaya maranakaw ukhan sirvisktan Diosaru. 40 niy jila maranaka. Khitinakantix, khitinakatix tal vez jan iglesianïpksta, y jumanakax munapxasma asistiña, ist'aña Diosan arunakapa, prepart'asiña, wakist'asiña, isthapisiña aka qullan arunakampi. Bueno, jumanakax past'anipxasmawa, sapa domingonakaw cultonakax utji, 9 alwa horasata, chika horkama. Ukatsti arum tuqiruxa, 6 jayp'u horasata, 8 chikatani arumkamaraki. Miércolesanakasti 7 chikatani arum horasatwa utjaraki cultonakax. Ukhamaxa, Diosay bendispan, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatix ist'apxta, mayampis sanipxsmawa, Dios jumanakampïpan. Jan armasipxamti, suyañ aka programa, Dios mediante. Awist'apxam masinakarus, familianakamarus, amigonakarus, awist'apxam. Akaw Diosan arunakapax, aka tukuy tiempotaki. Diosax ukhamax bendispanaya, jumanakan jilatam hermano Lino, jutiri programkama, Dios mediante sasaw saniwayapxsma, ukhamäpan. Diosampiki. Yo presiento que algo grande está en camino, porque vemos que algo bueno ya está aquí. Hay promesas desde el cielo, y hermano, en este día puede ser. Si el pueblo se humilla y clama a él, y del cielo en fe espera mientras ora. Yo presiento que algo grande está en camino, y hermano, en este día puede ser. Yo presiento que algo grande está en camino, y hermano, en este día puede ser. Una vez más. Yo presiento que algo grande está en camino, porque vemos que algo bueno ya está aquí. Hay promesas desde el cielo, y hermano, en este año puede ser. Si el pueblo se humilla y clama a él, y del cielo en fe espera mientras ora. Yo presiento que algo grande está en camino, y hermano, en este año puede ser. Yo no me siento solo, solo, solo. Yo no me siento solo, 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 porque conmigo está el ángel de Jehová, que acampa alrededor y me defenderá. Porque conmigo está el ángel de Jehová, que acampa alrededor y me defenderá. Una vez más. Yo no me siento solo, solo, solo. Yo no me siento solo, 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 porque conmigo está el ángel de Jehová, que acampa alrededor y me defenderá. Porque conmigo está el ángel de Jehová, que acampa alrededor y me defenderá. Aleluya. Aleluya, no nos sentimos solos porque Él va con nosotros. Amén. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juchlurapxamti.